Ih, hai ơi. Hai mă. Khăm pui khăm lŭk yơh anai. Khăm pui khăm lŭk yơh anai. Thâo ư, đĭ hiam hiam thâo ư. Anai nè, ñăm ñu anai nè. Ñu lĕ mĕm mă đah. Ơ, ñu klah mĕm. Anai kơ dŏ mĕm. Bui. Thâo lĕ bui. Čar Mi, čar Prang, čar Kpă, ƀu koh lĕ đah. Ƀu koh anŭn ih dŏ tơm brơi, ta dŏ tơm brơi. Ta đĭ, ñu ta. Lĕ pih pih ta, brơi ta hăng ñăt ñu đĭ, ñu ta. Nè. Ta đĭ ta hơjă hăm. Ta hơjă hăm. Soi huăt, soi huăt. Đóng phim kơ anai thâo tơh pơ lĕ. Kơ quay phim, yua hmâo kơ quay đĕč lĕ. Lagi tha. Lagi pĕ ni tha, tha biă. Ơ, ñu dŏ tha ñu pô. Dah, pơjing lĕ. Biă. Kĕt tha, tŏ mĭn, tŏ hiam pĕn. Ơ, kĕt, tŏ kĕt. Ôh, čai ñăm bui, nong kĕt, ñăm bui gren, mă lĕ, ta čor heo đeh. Ñăm. Ƀơ̆ng hrăp kơ anai, hrăp mra ñu kơ anai. Ơ. Ƀơ̆ng, ama thă, ñĕt, ñĕt. Krăn ôh. Bơdin, bơdin anai. Yê, kơ gŭ anai thâo ăm ñăm pơ. Ăm hmâo anai hit ôh. Hmâo kuat hit ôh. Sang anai. Anai sĭt hĭ kơ gŭ. Thâo ăm ñăm. Ñăm ñăm ƀơ̆ng anai, ƀơ̆ng ta mă anai. Mă kơ mă hă? Mă tŏ ah. Lĕ, lĕ, hă, ƀơ̆ng hă? Ƀơ̆ng hă? Lĕ, lĕ, yă hmâo lĕ, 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 lĕ. Yua ngă. Ai, khun man, khun man. Ui, tĕ nă mă, mă, kơčeng, mă. Ƀơ̆ng, mă, mă. Hai. Hai, mă. Kơ čar lĕ nă, pĕ ñăm kiet wơ̆t nă. Kă kơ blan nă pĕ wơ̆t ñăm kiet nă, tañ tăt đĕ nă. Al al, hă. Pĕ hla phŭn phŭn ñu đĭ. Hla ngŏ ñu lơi. Ƀơ̆ng tui ơi. Ơi. Ơi, hiam rơjat thâo ti ta kơ anai ƀơ̆ng ƀai tui anŭn anai. Ƀơ̆ng tui kiet ơi. Ƀơ̆ng tui hla ñu, boh ñu ka ôh. Mơ̆n ñu bluh đia hla ñu, than ñu rŏ prâo, prâo mơ̆n. Ơi, ƀa đam đơi.